Alexander Idwava Manalo. Tanggalon na natong Manalo ha. Idwava na lang. Alexander Idwava. Matagalan ng Manalo. Ay, matagalan ng Idwava. Then Manalo na lang. Mag-abay si Idwava. Dili mag-Idwava. Alexander Manalo lagi. Dili, ay, tanggalon na lang Manalo. Idwava, la imong gamiton. Ayaw ba? Itagalan ng Idwava. Then Manalo lagi. Manalo, gini mo gusto? Why man? Dili mag-Idwava Manalo lagi. Nga naman? Babe! Ikaw ha? Manalo lagi dong. Mas nice man ang Idwava. Ini naman brook. Mo, nice oh. Alexander Idwava. No. Alexander Manalo. Mas nice mo Spanish o paminawan no? Alexander Idwava. No, Alexander Manalo. Katong Bisayang Tagalog. Mas grande kag Tagalog. Mas nice mo Spanish. Alexander Idwava. No, Alexander Manalo. Alexander Idwava. Alexander Manalo. Inon ako si Teacher Miles. Pulihanan ako ang apelyido ni Sander. Alexander Idwava na siya. One? Alexander Idwava na ha? Ay, Alexander Manalo ha. Magtawag sa Teacher Rachel. Alexander Idwava. Alexander Manalo. Katong Bisaya ang Tagalog, babe. Ay, dong. Dong. Mas live ka. No.